Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo Sa Action at Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. Sabado nights, walang patid ang gindig. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights. Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights. Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Action Radio Philippines Star Time, alas 9:46, kaliwat mayong gabi Bacolod. Karong adlaw Sabado na Petsa 7. Bulan kita gyapon sang Agosto tigkiriwi sa tuig 2021. Sabado na mga edisyon sa inyo sila nga palatuntunan sa ilan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa. Aton sila nga news team, aton sila nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sila nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, sa aton sila nga mga kapulisan sa Central, Southern, Northern Negros, pati na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sila katimbang oras sa kagabiyon. Ang ato sila Patrol 2, Crosswind Patrol, Serbi Mata Kadurungan oras sa kagabihon. Iwat naman nga magalibot sa pila kabahin sa Metro Bacolod, Pantayan, Himusuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is.
Ara si Action Dale Salazar nga mag-responder pang Sabado night. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, update sa COVID-19, kung may ara pa pinakaulihing nga update man sa Tokyo Olympic, ginatutukan ni Action on Defensor. Op na makita sa ato sa lima technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa ato nga IT expert Action JM by Kim. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinalagad ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Muli sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una kabayan sa ato sa palagad, ginadulong sa Sakalawan sang D3 Bayo. Manaya-naya sa buong lakas ang panahon, medyo mapaang-paang ang tiyempo ta. Apisar nga amat-amat na nagadalom ang kagabihon, dugay-dugay korpyo na sa syudad sa Bacolod. Ginasigahom na ito ng ato nga makapulisan, liwat na nagapatigayon sang Oplan Sita, Saturation Drive, Police Visibility Patrol. Tatag sa nila sini ka mga areas of assignment. Agod nga mamintinar lang ang katawhay sang Bacolod. Pero kung kaysa hindi gid mapaiway, may mga insidente, may mga aksidente nga nagakatabo unexpected. Atong gyapon niya nga panawagan sa atong pumuluyo. Sundon talagyapon ang health protocol. Pag may time kag available, magpabakuna gid kamo. Karon adlaw mo man ang katapusan nga event sang second year anniversary sang Bacolod Eagles Club. Congratulations sa tanan-tanan nga mga miyembro kag opisyales sang Bacolod Eagles Club sa katapusan kag final day sang ikaduha nga tuig nga selebrasyon. Viva Mabuhay Bacolod Eagles Club. Kapaguna sa amon presidente Mr. Rene Talisay. Nagatinipon-tipon. Kamay nga banding-banding ang mga katapo sa Bacolod Eagles Club. Ang importante, masunod lang ang social distancing. Ang inagabayan sa ato, sila papalagan ginadulong sa kalabas ng D3 Bayo. 21 na. Dali lang. Sinoyhan ang mapalaron karong gabi sa aton sini nga SAP anniversary sa Action Radio Bacolod hangot sa ika-52 na no na anibersaryo birthday sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Magagabot kita diri sa aton nga bulang kristal. Kung sino ayhan ang mapalaron aton pati gayunon sa sini nga mga tinion. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durong gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB.
Alright, sinoyhan mapalaron karong gabi sa ato sini nga pagpangalagad ginadayal naton ang telepono. Pag nagabugtaw siya, gamay lang nga pamangkot sa iya. Pag masabat siya, automatic may ara sa 500 pesos cash. Ipadala namon ini sa aton sining money remittance, no? I-check tayo sining nga number kon available kag kon nagaring ang iya sining cellphone, i-check ta sa sinigid nga mga tiniyo, no? Para nga may balawan ta kon bala ara siya nagapamati sa aton sini nga pagpangalagad, no? Ara sa Action Henry. Hello, good evening. Gabi. Maayong gabi. Sino palihog? Si Mercy, sir. Mercy Morden. Si Mercy Morden. Morden. Oo. Ang apelyido mo Morden. Oo, sir. Ang imo nga first name si Mercy. Oo. Taga din ka gani? Barangay Granada, sir. Ano nga purok? Ng Asyenda, Balabag. Asyenda Balabag. Edad? Oo. Ha? Edad ta? 29 years old, sir. May pamilya? May bana? Oo. Pila ka bilog? Nang duwa, sir. Duang bana mo? Ha? Ang bana mo duwa? Hindi, duwa ko ang bata. Duwa bata. Dua bata mo kliya. Ang bata mo duwa, pero ang bana mo isa lang. Sige, Mercy. Agina joke talang ka. Para makakadlaw ka kaya mo ni oras dan na makatuluyo. Ng bata mo, pila pang edad sang bata mo na? Ari, 3 ka tuig pa lang, sir. Amo ng kamanghuran? Oo, Kamanghuran? ikaduwa na. Ay, kadua kamanghuran na bali. Gatiti pa na sa imo? Wala na, sir. Ga, lang. Ga, baso. Gabaso na. Oo. Pero may kagig ka pamati sa Action Radio, Mercy? Kung lang, sir, kung hapon lang gid. Kung hapon lang, kung- Gabaligya ko, gabaligya ko doon sa Granada. Sige kung gabi ka pamati pa makakog ka isa. O, why nakula ka pamati kung gabi. Oo, pagsiling ko gani simo naman ko simo kung pila nga ba mo sa kun duwa gali ang bata mo, ang bana mo ya isa lang. Oo, sir. Oo, nakayuhom gani si kay subong ka monitor sa ako subong si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Bala, kilala mo? Sila, sir? Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kilala mo hindi? Hindi ko klaro, sir. Sining ko si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kilala mo hindi? Oo, sir, sir. Abi ko di kakilala siya kay Sailota Katos Mindanao. Oo, si Vice Governor Jeffrey Ferrer pamati subong sa aton. Aba, may gabi lang da, sir. Agob. Oo, si Vice Gov pamati sa aton. Nakayuhom sa gani pag sabat mo nga duwa ka bilog, di ko ang bana mo. Hindi, ang bata mo ya duwa. Oo. Di nakayuhom gid si Kwan, nakayuhom gid si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Oo. Sige ti kilala mo ko hindi? Nang si Action Duran. Ti sala kagid si Boy Duran, si Action Eric Magbanwa niya. Ay, galing. Oo, di kalipat ka lang. Kayo ay lang. nakubi ka, sir, kung hapon lang gid ko pamati. Sige lang, no problema. Bali, abansin nga Christmas para sa imo. Congratulations, ang daog ka 500 pesos. Ipadala ko na sa pera, padala na mo na ang imong premyo, Mercy, no? Anong plano? Salamat, gid, sir. Anong plano mo sa 500 mo? Idugang ko, sir, sa akong nga negosyo di nga gamay, sir. Anong negosyo mo da, Mercy? Ari nga sari-sari store, sir. Sari-sari store. Oo. Ate, sige, okay. Gamay man ang atyanggi, sir. Dugang bugas-bugas de la gasa. Oo, kagatas, sir. Kagatas, ano? May bugas na, may gas pa, may pamal pa nga gatas, no? Oo, sir. Sige. Mercy Morden, salamat gid sa sir. purok. Asyenda Balabag, Barangay Granada, Bacolod City. Mercy, salamat gid, congratulations, ha? Oo, salamat gid, sir. Mayang gabi, thank you gid. Mayang gabi, Okay. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio
South sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo. Well, yabe congratulations kay no? Sa kay Shelly, no? Shelly? Mercy Morden sa Hacienda Balabag, Barangay Granada, Bacolod City. Nakayuho man si Vice Governor si Vice Gov Ferrer ara sa bunga ng galantaw sa to sininga Facebook Live. Bye, salamat kita. Good evening kag our condolences. Alin diri sa imong kapamilya sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa kay Kuya ko dira PO3 Makuring sa Police Station 10 baw. Ara sa subong monitor man sa aton sini nga Facebook Live. No, salamat gid kay Kuya PO3 Makuring, isa sa mapisan nga police assigned sa Police Station number 10. Kay dalom sang command kag supervision sa akong amigo Police Lieutenant Randy Tapal. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:59. Ini kabahin sa ato sini papalagad giradulong si Sakalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. May Mangustin Santons makabato sa Una sa tamang serbisyo. Aksyon!
Aksyon Radyo. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:03 na. This time, i-check na ato sa nga Patrol 2. Ang ato sa nga Crosswind Patrol. Kamusta ang tanay paglibot-libot ni Action na Dil Salazar. Nano nakita niya, nano ang nasiplatan niya, nano ang naobserbaran niya. Karong gabi sa Madonite ato sa nga pagpangalagad. Ibaloon ta ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Dil Salazar sa Patrol 2. Dale, may gabi. Dale, Pescamin. Yes, Action Erica, happy birthday! Sa Uy. tanan kami mga birthday. Abi ko birthday ko. Oo. Subong ko to March 1 man yung birthday ko. Nag-greet ka sa akong birthday. Sa mga nagahiwat ka sa birthday, subong. Birthday sa Action Radio. Okay. Sa August 17. 17, yes. Nan, kay Action Eric, isa na sa ginpamangkot sa trivia question. Mm-hmm. Kung nakasabat ka, automatic 500 pesos. Oo. Ang iban daw kalyado ang pagsabat, pero majority Oo. nakahibalo, no? Sa August 17, Yes. ang birthday sa Action Radio. Correct. So muna, no? Happy birthday, Action na Eric. Kag sa banana. always ka mo participate sa mga gimmick kag temprano nga pamaskwa sa Action Radio sa anniversary ta Dale. Yes, kada Sabado, no? Oo. For sure, kay na mga ginatot, Action Erica, ang Oo. mga nag-witness or nag-monitor Facebook Live. Mm. For sure, next Saturday, August 14, Yes. masubra na kinentos na mga live viewers sa Action Erica. Gani. Ano ba, nagkakawad-unload? Nagkakawad-down wifi. Tuod, no? Amo lagi sa Action Erica nga, delay wala ang pagsulod sa natin nga mga sabat, no? Sa monitor, no? Nga daw sakto mo sining sabat, pero hindi man tanan nga tanan daw madaog kay talares yung mga sabat, kundi Gani. ang first dira nga mag-appear, no, sa screen Oo. or monitor dira ni Action Dorel or Action El-Ray, sila na niya ang madaog Action Eric. Correct. Amo na nga dapat dasig may nag-chat rin sa ako, no, senior citizen. Oo. Ano ko no Dale ang bali ha? Daw wala, di sa kano padaog sa mga pamatanon. Hinay ko ng pindot ni nanay ko. O, si Ma'am Ana Sinoro, but Ay, senior ito. citizen. Ay, ito. But senior citizen na siya. Nag-chat din siya ako. Sa ako, no, makuti, practice ka dira, si mo sining bata, next Saturday. Oo. Practice, ako yung mo sining chance. Kasi guys, kahit laksonary ko sa... Nagpabut siya niya si Ma'am Ana Sinoro, Oo. nga muna pero sa dyan sa Action Erica, Oo. nalipay siya. Nga, bisan kinala kami nutos nga Facebook Live nila nga fun games. Nag-auto-ut. So, sa dyan sa Action Erica, misa wala siya nagdaog. Gani, no? Kaya mo sa tip ko siya, nga hubin-hubin nila ni mo nga pariente, paintra ha, isa ni mo nila Facebook account, para at least, nakuon sa nga magdaog sang 500 pesos. So, kaya ang nila kung hindi kaswerte sa raffle, pati sa mga frisbee, or mga trivia, or So, mga no? papakot, pati sila kaya swerte, Action Oo. Erica. Kag basi ikaw, So, wala- basi ikaw swerte nga makakuha sang cellphone. Correct. Oo. Amo na, more than 20,000 sa mga entries. Amo nang balantayan. Oo. Hindi niya tag-scene noon nga cellphone na Oo. Mahal niya. Mahal niya nga cellphone. Linibo niya nga cellphone, Action Erica. Kag May mapuslan brand. giniya, mapuslan. Mapuslan. Oo. Pwede pang Zoom meeting. Yes. Lalo mo na yung natin nga balantayan sa birthday gid mismo. August 17. Correct. Actually, may mga gatchat rin sa ako nga nag-aayo na sila ako nutilion. Oo. Paswerte. Paswerte. Kaya mga Gani. staff niya Action Radio, wala niya poder nga mag-TV. Kung sila lang 2 winners sa cellphone. Kundi random niya, no? Ang computer niya, ang nagatili Action Radio, kung sila mangin madinalag-on sa gawa ka cellphone, touch screen, high-tech, kag pwede pang online meeting nga sa mga uso kag nga sa COVID-19 pandemic. May isa pa Action Eric naton ka mga ka-action nag-netizen. Ang balian, nadula ka niya nga top fan nga badge.
ang top fan badge sa Black Generic nga daw diamond ang lahat yung ngalan. Oo. Nga kung mag-comment ka, ma-appear ka nga top fan, no? So silingon, active ka nga followers ang Action Radio. Nagareklamo sa kano nga sa unam may top fan badge man siya, pero subong may promo sa top fan, wala na kaniya nga badge. Kaya ko, ang Facebook na yung naghahatag, kag nagabawi isang top fan na. Amo na dapat nga kada Facebook Live, like Tubong, like Patrol, sa mga naga-monitor, share ka mo dira, comment ka mo dira, kadalat ng greetings. Consistent kung baga actionary, kaya nga silang engagement. Yes. Tapos sila lang ang Facebook page para may chance nga ma-notify sila sa Facebook nga isa sila sa mga top fan, no? Sang sini, nga social media page actionary. Amo na karon no? Nga wala kita nagakakat or naga-remove sang top fan badge, kundi at si Facebook na ang automatic na nagahatag kag nagabawi action na Erika. Sige, subong action na Erika, may pamyawon lang kita, kay from sign on to sign off. Ang ila sining nga pag-monitor sa DYEZ. Oo. Diri sa may, ito magsunod barangay 14 mo. Pamilya Kayaw, no? Hernie kag Janet Kayaw, no? Si Sir Hernie kag si Ma'am Janet Kayaw and family. Kay hasta subong actionary ka naga-tune in sa gihapon ang ilang sining monitor. Kung imo sining nga balay, mga 2 or 3 ka laktang kalin sila, bation Japon actionary ang Action Radio. Oo. Gaiko pa? Gaiko, kay katuno. Isa na lang ka sa second floor. Oo. Bation. Tuod ka? Bation. Puerti, no? Dili sa may barangay 14 na. Sa Kayaw family, madamo gid nga salamat. Amo tong ma-join man sila ko sa promo, bati pa lang may sa magdaog sa mga papremyo sang DYEZ Action na Eric, no? So, okay. Dili sa may barangay 14 na syudad ang Bacolod. Salamat din sa mga taga barangay 14. Yes, no? Kay magluwa sa barangay 14 kay na dito sa may Riverside. Nagbabay lang ko to para sa may bus operation daw nagatunog man, no? Ang 684 Action Radio America dito sa may Zone 3, no? Labay ko to may Changi, naka-tune in Action Radio sa DYEZ. Wow, salamat. And then pag labot ko sa tiyak pagid nga Changi, parehas sa Yapon, DYEZ. Wow. Kaya before gali dumayara dila sang balay, I think si Action niya, no? Dila sa may Zone 3, no? Sa Riverside, Barangay Banago, syudad sa Bacolod, Action Eric. So, madami ninyo salamat, nga napahiningan Action Eric nga once magpadulong ikaw sa field. Ang tao mismo nakaibalong team of lang suporta nila, Action Eric. Sige-sige, kag padayon, no? More than 5 decades, no? Kay 52 years na kita subong nga 2021. And what nga dlaw 88 Action Eric, subong damo nagapula. Nagapulaw. Boss 88, tignan mo subong mga sale, no? So online shopping yan ginatawag, like 1/1 January 1, 2021 may sale na sa Amerika. Magtuto naman February 2, 2021 may sale man na si Boss August 8 sa bala, no? Ika 8 months ng August, and then ang Pesta 8. Amo na may mga sale Action sa mga online shopping subong, amo na ilabantayan sang iba, no, ng mga tao na mahilig sa online shopping kaya kadamo sang sale Action sa social media, no. Ikaw na isa na mo. Hindi ko si Action Door. Si Action Door, si Action Idin, si Action Ann. Dugay mo nag-abot ka packet. What naman ang discount mo? Correct, no? Dira, dugay may nag-package, may delivery. Ara sa Action Ann, may delivery dito. May bilay na hindi siya. Ang iba, nag-mine. No. Mine to.
Mine, floral. Pero subong nga iba niya add to cart na. Ang mga subong na natin ginabantayan nga magpatak plus 12, tigyan na taggo nga mga sale actionary, no? Sa mga kauturan natin nga mahilig sa e-commerce o kung online shopping nga ginatawag. And 8-8, hindi ko sure actionary, kaya kayo iba nagapapig. Basta ka no 8-8, so ka, ano, malas or swerte. Kaya ang 8 ko numero sa Chinese, nakaswerte ni actionary. Pero siya may nagbuhat nga dati lang halong lang sa mga action natin. Nga mahilig mag-excursion, mag-adventure, magpadulong, no? Sa mga nabukid nga bahin diri sa Negros Occidental Actionary ka. Siguraduhan nyo lang nyo sila nga masalakyan nga tulo kompleto ang gamit, ang mga guman dira, ang mga makina, para at least kung may katuan, may timubuas nga daw, nga may importante nga mga lugar or destinasyon, at least no safe ang inyo sini nga pagpadulong sa man nga lugar diri sa Negros Occidental. By the way, actionary kayo na interview ba natin ang Iloy sining subject, no? Sa bypass operation. Dito sa may Riverside. Daga po, mo sa actionary ka mo na bla, wala daw nakibot siya nga amo gining amount, ang kantidad na nakuha kaya bata nga 680,000 worth of suspected shabu. Ang balati, kapon mo na nga nagapangayo, panglabada. Nga ka na wala siya ka ng porsyento. Ano na rason niya? Oo, ang mga kinarik. Tapos na di pa sa mapati, guro? Hindi na nagpati. Nga muna ko ng worth sang suspected siya mga nakuha. Basi pa lang tayo nataga na siya kuno payag-payag. Ay na, no? Nataga na siya sang mga propiedad na abi. Pero mo na nakibot siya, nga labandera siya, pero ang iyang bata, kinarik ka subject sa operation. Siya pa nangapangayo kuno. Muna daw na hambot, kung tabla kay Nanay Hasmi, no? Kaya nga after natin na interview siya on air, nagambal na kamuno siya nga, doon mga muna na kadakong 680,000 nga sa ako may hanggang pangayo, sa ako nga panglabada. At sa ako, nga wala ko sa kanunatagan, payat, grabe, or share mo na kasi. Grabe, no? no? Dati daw, hindi kita makapati, no? Ining pamilya, sabi sa bypass operation, nga amo na ang gindangatan na sa ila siningi mata ni Eric subong nga Sabado sa gabi. So far so good ang sitwasyon dito sa mga syudad sa Bacolod subong Saturday night action na Eric ang atong sining kapulisan para yung subong ang paglambiyong mga duwaman, no, ka mga patrol, no, sa Bacolod City Police Office ang atong sining nalagyan action ni Eric sa sining mga tinion nga tiyam ni curfew time na. Ang iba nag-hingagaw, fully action na Eric nga, ano ba, gabi nang ilang sining off-duty or out sila sining trabaho. Kaya subong ti, aman nag-hingagaw, fully action na Eric. Pero sa bayan sa downtown, isa mag-itabi rin natin action Eric, aman mga taxi, no, kagiban ng mga e-bike, nga sa subong nag-hingawat nga makakita sa pasahero sa sini nga Sabado sa gabi action na Eric. Fourth na madulog sa patron, subong at Sabado sang God Action Eric, ining ginadulong siya sang GTX 500, Sa mga action natin, nga may asang lead na mag-take sang GTX 500, Bawal niya may mataas nga anti-oxidant. Action din talaga. Una sa balita ko na sa action, sa production rally. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Giraksyon, Dale Salazar, Abet Live Report sa Patrol 2 sa Tasyon sa Bacolod. At least may mga ideya at malati kung ano na ang dalagan sa sining kagabihon ta. Balikan na karon sa Action Day sa Salazar sa isa nga final report. Balik papalagad sa Patrol 2 sa talas puspusan sa atong sila papalagad diri sa inyo para tuntunan. A report Action Day sa Salazar Giraduro.
tilapia na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Soriano, kay Tatay Bebot Soriano, ang panamya ulit kay Donald Soriano. Ronel Lapisan, mayong gabi. Jocelyn, oy kay Madam Divina si Graciada sa Manville Royal Subdivision sa Barangay Panokoy. Mayong gabi si Madam Divina Gracia. Why kita da Gracia? Why kita da? Sa kay Sis Sidlab sa Barangay na Pulis, Bago City, monitor gid sa aton. Sila ni Manjo Arnejo. Pamilya nilang si Dan de los Santos kag Bosya Ray De Leon. Ibonibot sir sang Germany. Kag sa mga ka-berks dira ni Manong Vicente Similiano dira sa may Chick-N Hotel. Para siya. Tere Simpronyong, may gabi. Alex Montesan Company ga pamatig iperminia. Si Alex Montesa upod ang iyang mga ka-berks. Noel Amar, good evening. Merci Mordina mo siya ng daog sa ato, no? Sir Eric Magbanwa, salamat gid kag sa bilog nga team sa Aksyon Radio Bacolod. Happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. All power and God bless. Alin sa aton winner nga si Mercy Morden. Pamilya ko lang dira si Jinky Jalagdon. Ang paramya ulit kay Noel Amar. Lawin Villa Ispin. Wow. Ito Lawin Villa Ispin dira sa Puta Taytay. Musta ka na to? Dahil man ta si mo ba? Kamusta na Puta Taytay? Ida Salcedo. Salamat gid. Ronel Lapisan. May gabi gid dira. Kay Ryan. Kay kumari ko Hassel Borja and kids. May gabi gid dira. Yudi Torta Cui de la Peña, may gabigid. Uy, sa kay former Barangay Kapitan Elmo Libar. Kap, may gabi kap. Why kita da? Former Barangay Kapitan Elmo Libar. Kamusta dira si Madam Lorina? Pare Jason da. Dako ni Hado Kag sa mga kids da. Ga-monitor man dislaw. Lama, thank you. Toto Samuel Castillo Armita sa Valladolid, monitor pagliyo. Pugtaw pa siya. Si Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Malisa Magbanwa, mayong gabi. Musta ka da? Michael Singolamayen sa Barangay Alihis, mayong gabi da si Imwa. Janet Miad Kayaw. Kami ako lang bana ko si Ernie Kayaw ga paurok-urok kita. Sign on to sign off. Salamat gid Janet Miad Kayaw. Okay na sa noy, ara na sa? Ara na sa? Nakahugpa na sa? Ari ang mga nagalupad, aksyon, balita ni Aksyon Rofo, diita! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ari si Alagit It, Aksyon Rofo dita. Sa report, Aksyon Rofo! Yes, mayong gabi, Eric. Doon nagpungaan ko, ano? Doon nagpungaan, Alagit It. Kaya ko lang Alagit It nga punga, no?
Ano? Ano ito? Ako ko nalagit. Ito nga po nga. Oo. Sa pagkalaw-alaw, ay yung klase lagit-it, ano? Anong tsura sa lagit-it ka po nga man? Laway na nga dahil laway. Pag hindi lalo na lang naman yung suicide. Oo, dubulaw ay eh. Double laway. Ano ba yung kasi nirik na lalo siya. Ganun duduwa lang ni kagabi, oh. Oo. Pag-report ko si mo, nga dudulas kitugto ko mo. Ate, kuha na siya ng reliever. Reliever. Reliever na siya. Tiyan mo na nga kada gabi, report kagid. Para dula sakit. Oo, kag ang iba pa mga sakit na sakit sa bulsa. Ano man na yung sakit ng bulsa. Madalom. Makapian-pian yung night patrol kung sakit bulsa mo. Tanawa si Roger Black kay kada gabi ka report sa night patrol kung di may kagabusan bulsa ya. Why gobsan bulsa di wala naman nagatubo buk niya. Hati bisa kon ay importante yung bulsa katubo. Aber makaway ka buhok basta ang bulsa ko yung katubo, way gina problema ya. Gali man ako ganyan yung hindi ko galing miski makunot nalalim buhok ko basta may bulsa. May aralan. Oh, may ang bulsa. Gali man. Oh, muna importante yung bulsa ni unod. Oo, kaan. Ama pa na subong at kiriwi pangadaan subong. Sa anniversary tas 17. 17 ah. Ay 17 itata di Blalson. Ang alagit. Pilipinan ang lagkong ito kabog nang ginayon namin kabog. Ganun kay endangered species lang, hindi na pwede mapatay. Kigan ka na isang naglagton ka na sa dinar yan. dinar nang malagasi mo na, oh. Kadto ka lang sa mga caption to the blog kasi makita maklahe ko, kadto lang mo to smoke siya. May mabukal da. Oo, damo da. Ganito pa da, size lang kasi nagpada na sa. Mga hybrid pa da. Makapila ko na lang mga dagko bla. Dagko na da, no? Grabe, no? Dagko na da, no? Galing kasi wala ba nila wala mo galing nila patay kasi dili ko na yan endangered species na pwede ka na mapriso eh. Oo, ti sa ano lang ati waya may nagagupa ya sa gital tira ya listaran mo. Correct. So, kadalag ko lang sa kadalag ko. Tapos na manda sila prutas nga makaon. Oo. Buhi kita sila yan. Oo. Buhi ani man gabi. Ara Tara daw. Ito nire ko yung ito sa Talisay. Yung mong Japon. Ay, may kapasaway ito sa Talisay. Sino? What? Sa wine. Yung subong Dr. Box, no? Oo. Dire naman sa Silaya, mauldo maturutuhay, pero nagapahinbulahan, gigit na yan sa pulo, yung katatapos sa Silay, may first no nga nagtapos kitigina sa lima kadlaw nga ila sining training no sa pagpanguna ni pulis Lieutenant Hani Labaro ang Deputy Chief of Police Report Operation nga sila gid sa kining nagpanguna no pud man sa napulot na lang mga kapulisan sa Joint Water Search and Rescue Boat Operation and maintenance training no nga patigayon na rin sa Agosto 3 hasta 7 pauputila sini ang City DRRM kag ang Pantay Dagat Task Force kag ini nga training facilitate gid sa Coast Guard no tuduan siya kung ano gid dala pagpakit sa mga mabalod gid nga tubig sa baybay para mag-rescue kag sa tublo biyang like pagbaha mas lumabing baha no kag basta parte tubig ganda no kung paano mag-originate kag maintain sang ila sini pampot o kag boatman nga ginagamit no so posing ceremony kag ginaging patigayon sa Rizal Cultural and Civic Center mga tuksi tak nga kanina sa nga udto sa mga nagtapos o palitutan gid no dugdal naman nga ihibalo kag dako naman ang bulik para iya sa silay home action area
Pag liyong-liyong, may gintulong kami kagina sa Ibi Magaluna, may ipamasyaran kami ito sa dito sa merkado publiko. So nag-apit na lang na ito sila police station. Oo. Lili na ito sa Black Book. Pag-tik nakita liyo, may kaya ka natakal niya nga wanted presyon, nakatapos niya sa Ibi Magaluna. PSP, hiling naristo yung may nawaran kabaran, sigra kay Ruel Tasio, iayo mo. Alias Chita, 37 anyo sa Bicol, may live-in partner, katulad isang barangay Gahit or barangay Gahit, Ibi Magaluna. Inaresta rin siya, mga sinid niya kayo na sa laga, nilambitan siya nga tubog. Hindi iya, kung niya sa warang kabaran, sa pagbayular, sa seksyon Act 97, Public Act 10654, at may piyansening na dangat sa 60,000 pesos para sa iya sinitemporaryo nga kailuwayan. Wala ka ba rin, skipirmahan yung Honorable Judge Danadal Tuxo Trosio sa Regional Trial Court Branch 14 na base din sa may siyudad San Kilay, kagbaipit sa Inisip Jeffrey 15, 2020. Inambitan karong persona, ditinado sa custodial facility sa Ibi Magaluna PNP Station. Action Eric, mo lamang sining mga balita, no? Pag ginamalang ko, lang niya, ipabalot na lang sa mga si mga kulturan. Hindi naman lang, pag palakdali mga fake news na, pati sa akong dira na konsihal Toto Ceres. Tapos wala na akong dira konsihal man sa tatlo man ka-termino, kay palakda sa Facebook na napatay. Ay, ati. No? Buti si Tuto, ara-ara subong yan sa ospital. Ara sa tira sa maya sila sa Bacolod, admitted dira, buhi pa yan, no? Yung tating yung nanay, kay ay sinatawab lang na tapoya kay kung ay anay konsihal man, Renato Duloso, kay doon kadua ka bisis, pinagin pagkuha ka na patay, subong takot. Ina, na mga tao naman, huwag mo na, huwag mo na mga kapulos-pulos sa mga ilang halaka kwanda. Nung niya, huwag ginadali. Hindi niya madala pagpati, sa slae. Nga layo na lang na, ang alipay, patali sa piputan na. Kung dali ka mo, una lang. Ay, iba yung tao yung kapadugay-dugay pa, layo ka dali. Ganig man, Iguti, mga kautugan nato, dyan sa sila yun, napabalo talaga. Si alay konsyal Tuto Ceres, ala ang hospital. Ganig. Kaya-break pa siyang subok. Damo ko dali, Rob? Damo ko ligaw matita sa aton sa Matagoy, Barangay Rizal na? Wala na mga patrona family. Oo, si Mikaela Diasis, sang Matagoy, Barangay Rizal, gamonitor gid sa aton. Oo, nalarala. Kilala mo ni si Mikaela Diasis? Ara na sulod na. Oo, sa Matagoy Rizal, gamonitor sila kalanta mo sa Facebook Live taho. Bilang tawag siya. Oo, sinya mo na tsura ni Ropo. Niya amo na tsura. Kundi, fake na nga tsura. Pati ka na kilala ko na. Niya ba si fake na nga tsura? Niya ba si fake na nga tsura? Hindi, urig na. Sabi mo, pigaw si Ropo nga. Kung hindi mag-urig na, titapos. Kung di ka magdayaw, mayayaw ka. O, sige na. Pagkala po sa North Merita, Kulibaro. Oo, happy birthday. Tinae naman yan. Tinae nga? Tinae sa manok? Tinae? Tinae man siri. Sa ano? Anong gusto mo tinae? Siling ko kinlan anay naman ni Buwas. Oo. Sila ni Mikaela Diasis niya from Bermejo Family, Sir Ropo. Tiara gina sa may sulod, Bermejo Family, tapos birthday family. Bermejo Family. Sunod ko lang, nalandas lang. Araw na sa Gong Amit sa tupad nila na. Ina? Oo. Si Atol ginigli ya. Atin ginadayan. Huwag kita da. Tayo yung kadal sinong Eric Erianto. Sa uga pa mag-monitor na sa barangay 1. Ay, galing? Gari nung Philip Rabanto na daom. Oo. Si Sir John Bacaro, upod niya na mag-walking kami ko lang. Upod, subok ko magkulang mga kagwa sa ospital.
Ay, sakto gina, makapainit-init lang si Sir John. Makalakat-lakat gina. Tulog-tulog na lang na trakta sa kinapungkuan. Makalang painit-init lang, lipay na yun. Gani. Kada mong gusto gina. Okay. Kada ba yung gabi man, kung siya din sulok din kumulito naman. Sila ni Micaela di assist niya ay daw maka-memorize mo yan, Sarah. Memorize na ni Ropo ya. Matik na ya. At yung tira ko nagdako mo, raw. Amo. Tira ko, tira ko galit nagdako, pero wala nagtubo. Oh, siling niya si Ropo pa siling ni Edwin Ortiga Saragosa. Wow, si Edwin Saragosa pa. Si Edwin Saragosa na enforcer sa. Oo, kasi lawing nga lang niya, no? Edwin Ortiga Saragosa. Oo, patudlo ka na siya, Black Canary, ihaw pato. May mag-ihaw pato? Oo, man siya kagulog. Isa na kagulog, patay ang pato? Buhi ang pato, gako. Dahil na yung gabi na nila. Pigaw eh. Ang siya hindi siya sa panggulgol, kundi sa pamito. Kaya man kami pag-itaw din kalamatyan ng pato mo. Base sa muli agin, base sa iwi agin gulgulan ni si Liog. Kaya sa ulisig na mo paktula na lang kain ng kupon. Ay, oo. O, sige na. Actually, ang masahin nito balita ito, hindi naman doon, sa talagang aksyon na ito na hindi lang magpamatin sa kadagabi sa aksyon na night pato. Direkta din sila para sa aksyon night pato, nakalabas sa Ruth Kita G. Plus sa balita, sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kid Aksyon Rofo Dita alias Alagitit. Mayong gabi nila kay Kuya Maki Kayong. Kuya Maki Kayong, may kabigid. Kit Wilson sa mother mo. Na anong mother mo? Parehas kita nga duwaway tak-attend sa aton culmination. So kay piot man ang akong nga schedule sa Aksyon Radio ho. Duwagi ka program mo daan kon Biyernes sa badong ginawiyatan tayo. So walang alam ko kung mag-apas sa culmination sa aton nga second anniversary sa Bacolod Eagles Club. Sa Mother Time sa next year kaluyan. Kasi kami ni Kuya Maki kayo may kakadto. Sige lang. Mugi na. May gabi dira sa gayuho man si Toto Edwin Ortiga Saragosa. Mark Valdez may gabigid kay Jo Marie Hamili. Fanatics. Good evening sa tanan nga Aksyon Fanatics. Sila ni Jo Marie Hamili. Si Pretty kag si Toto John Mahilom ga monitor man. Salamat gid. Kay Julius Palmada, pamilya ko dira sa Magsungaya from Saudi Arabia, Julius Palma. Bautista G. Inil, may gabigid. Kami ako dira si Bert Mercado, Dalat, Gid. Ay, puwerte. Siling ni Vanessa Mayo. Salamat gida. Sa mga taga Top Star Engineering Specialist Company, may gabigid. Sa mga taga Top Star Engineering Specialist Corporation or Company. May gabi dira sa inyo. Sa kay Babetta Muchacho. Dira sa may barangay poblasyon, Banwa sa Kawayan, ga monitor gid sa ato na. Yetro wa may gabigid sa kay Madam Jocelyn Song Comidja. Ana Jocelyn Song Comidja may gabigid dira. Joel Tenero Padilla. Check attendance na sa monitor. Sa kay Police Lieutenant Rondel Tapang da may gabigid ha. Randy ang akong ginambali. Rondel ni siya, no? Police Lieutenant Rondel Tapang at kay Kuya PO3 Makuring.
monitor gid sila sa aton sini nga pangalagad. Salamat gid. Kay kumpare ko Art Ilagison, pare musta da? Kamusta si Marininit Ilagison? Si Ihado ko da. Si Mr. Mrs. Ihada kag Ihado ko Leo. Ga monitor gid sa aton diri. Yet Rowa, mayang gabi. Greetings to you. Salamat gid Yet Rowa. Kay Maninoy Mae, kay Maninay, Chari Salvacion, daga pa urok-urok, mas na pamati sa Action Night Patrol programo. Sige. Ang report na Action Rofodita, giradulong si sa Kalawansang, Mighty C, ang akalang nga vitamin C, napapatudaan sa mga scientifico, maayo. Ano nga pagpaurok-urok. Si Doc Mayo sa auction from Minnesota. Ayos. Sige, alis sa report ni Rofo, alis sa Action Roger Gutibo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action, Roger Gutibo, line number 3 sa report. Chairman, gabi, pas kabin. Yes, aktunarit ng gabi ka ng gabi sa itong mga aksyon sa atong sila nga mga balita aktunarit sa siniman nga mga parita naton dire sa may norte nga bahinsang probinsya sang Negros Occidental. Aton nga gina monitor aksyonere kang palibot dire sa pila ka mga police station pero si mataway man. Pero bahin sang Banwa o Kultidad ng Escalante, may din pang turnover ng mga armas lutang. Sa din, aksyonere, yun yung mga armas nga din pang voluntary surrender bala aksyonere ka. Ang una, dire, mga alas 5 takna sa hapon, sinigid lamang nga hapon, gin turnover ini kagagin patigayon sa pag mismo amugin ang pulis ang nagkadto dira sa area sang proper old poblasyon sa barangay old poblasyon sa siyudad sing Escalante. Sa diin ang ining lost firearms ang gin turnover sa isa ka persona naging kilala kay Alberto Ihosa Ipios, 55 anyos sa edad. Residente sa barangay Old Poblacion sa siyudad ng Escalante. Ni siya nag-turnover sa isa ka homemade nga 12-gauge shotgun nga may isa ka live ammunition but dingon nga sulpak nga gin-turnover aksyonere sa mga kapulisan mismo si Police Lieutenant Colonel Heljan Bisti amo ang pamuno pag baton man sa kining armas sa hindi na tagaan sila sa informasyon na mayara nga alin sa barangay official lang nga mayara nga mag-turnover sang ila sila nga armas lupang
sa amo nga area. Ay tapagin, pero lain naman nga oras, mga 5:30 ang takna, na kay na 30 minutos na nakaligad sa may Sitio Bureau, Barangay Alimango, sa Muman nga Sidan. Ginturnover man ang isa ka 12-gauge shotgun na improvise. So, taga ini ang ginturnover man niya ang persona gigilala kay Fernando Gonzaga Makinano, 23 años de edad, kan residente ng Sitio Bureau, Barangay Alimango sa Ciudad de Escalante. At isa ka homemade shotgun na may isa man ka live ammunition na gin-receive man sa kapulisan. Kaya karon ang duwa sa mga armas ang yara na sa custody o sa kapulisan sa Ciudad de Escalante. At least actually, ini ang masilingat nga safety na o phone safe na. Tapos safe na kineret sa delikado wala kasi kabalo naman tang armas ya nga kung budla ni maglupok kasi tuhumit ni concern ini pag patinoon amo na gani nga kilala ta mas maayos ko ang pundo maglupok kay man si buhi ang bata pero kung niya patay sa bata ka lumupok ang pusil. So ang mga nag-turnover sinaksinere, hindi naman sinaya turapasa kay Police Lieutenant Colonel Region District, wala sila sa wala sila merek sa kaso nga pagatubangon, pagod man nga bisan pa ano kalawig ang pagpupila sa armas, tungod sa ila ini nga voluntary surrender, nag-part ini sa programa sa kapulisan sa ila sini nga tukang balik baril blaw kung tukang kontra illegal nga pusil. Ini ang ila sini nga programa nga si ginalangkaw nga ginaopsana sa mga pumuluyo nga kapita nga sabihin nga hatag ang pumuluyo sa maayong response sa programa sa natod ng kapulisan may marikatanan sa gining mga lost firearms actionary karapat nga massive siya. Ang ara na sa pulis ka. So far, medyo matulutaw ang ato rin area of responsibility kasi weekend kay na may ara naman na aksidente to single motorcycle kaya tricycle naman kapani pero daw na pagmala na yun na istoryahan na lang nila na kami din na kayo naman to naka-single motorcycle diri sa may active zone sa barang sa tinampaan kinimal na hapot wala naman to sila nga gintawagan sa sang pulis kay nagpinasinsahan na ilan tungod siyang manasig na naktunerek sa yapon nga pagpagaragan bisan pa nga ang area daw kulot kurbada dawa so basta gani nga single motorcycle kada kurbada ang pagpanasig mo kung pagdaragan, isa na lang natin mawag at control kag makadala ka sa gilda. So, at pagkain na natanggit ang isa ka tricycle, sinisigur motorcycle, para na nagsigtag lang siya, pero may mga diotay ng mga sumada. Kagkatay sa lawas, pero wala man naglambot sa rin na nagtawag-anagid ng polis at sineret, ini nga hapon. So, para, ang aton lang din iti medyo yun nga sigalis nga mataway ang aton rin lugar. Sabagi naman sa COVID-19, salamat sa Pagsineri, kaya tulad ng sabi, hapon kagabi nag-report sa kadi, sinuway din na lang, subong niya, 17 na lang at pinirit ang hamon rin nga kaso ang COVID-19. Ito nabuhinan pagid siya sa duha from 19 naimo na lang siya nga naimo na direct nga 17. Ang sa Ciudad sa Cagayan actually na gamay-gamay man o nabuhinan man ang COVID-19 patient sa Ciudad ng Sagay ang report nagligad na
nagisan nga adlaw to dusing gasto nag-jam kahapon subong action erek nag-wato lang may isa naman nga may isa naman nga naka-recover kag wala iya sang panibago na isunod nga kaso. So walo na lang ang sa siyudad ng Sagay, ang active cases kag ang siyudad ng Cadiz may ara na lang nga 17. So para sa mga mga report, mga balita, informasyon, gikan sa may siyudad sa Cadiz, kag siyudad ng Norte Gamay, isang probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon mo, Virgin Report. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kina Sir Rodel Gote, live report kay San Juan de Negros. Magkabidra kay Ma Teresa Hopelenya. Pilili Oligos ang Tangob, Bacolod City. Happy listening. Pahardo Pamili sa Barangay Tuyom, Kawayan. Datamyo kamo ni Camille Pahardo Ramos. Maman kay Evelyn Valiente de Lima. Ka-monitor gid sa inyo diri nga palatuntunan. Salamat gid. Eden Medina. May gabi gid kay Eden Medina at kay Bimbo. Ka-monitor man sila. Salamat gid. Balik kita when we come back. Balik ka report sa Patrol 2. Reaction del Salazar. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga. Madayon Action Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Tabalagat may kapidira sa kay Anjera. Kami ako lang nila ang pamilya Pasis. Sa kay Anli Minada. May kapidira sa mga taga Manapla. Monitor gid sa atong sininga pangalagad. Salamat gid. Balikan ta si Aksyon. Dale Salazar sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports. Aksyon Dale, please come back. Yes, Action Eric, wala din nakabig sa police station number 2 Action Eric, kita ka-drug din ang lugar ng patigayon na dinatang drug bypass operation dito sa may Purok Riverside Zone 3, Barangay Banago Ciudad, sa Bacolod Action Eric. Kini kasunod nila dako-dako din na recover nila nga may balor nga 680,000 nga balor sa suspected illegal nga droga Action Eric gikan sa duwa ka mga lalaki nga nadakpan sa sining nga operasyon subong gid lamang nga gabi Aksyon Erika. Ang mga suspect subject rin kilala nga Sanday Alan Sevilla 32 anyos sa Ciudad de San Puro Gonzaga, Barangay 29. Samtang si Johnny Gonzaga nadakpan man nga natabuan niya sa lugar sa operasyon 54 anyos sa single resident sa Puro Ilak, Barangay 1, Ciudad sang Bacolod. Ginpahal din ni Captain Paul Vincent Pendan head sa police station number 2 Action Erika. Wala din isang liability hang tag-iya sa balay nga wala pa nila na ibaluan kung sino ang nagapanag-i-action na edit kung sa diin katigayon ang transaksyon ng illegal nga droga. So kay Pendon, ini nga mga nadakpan ang mga pangayo action Eric Omera ba sa mga grupo o kung nakaparentehan dira sa may Zone 3 Riverside. Ang balay sa karon kung sa diin tabong transaksyon ang under monitoring. Ginautita pa man sa police station number 2 Kagupo ng ibang operatiba kundi ginkuha o ng source sang droga sa mga nadakpan na action na Erika. Ay ning operation din kadak ng police station number 2 sang Philippine National Police Drug Enforcement Group kag Regional Special Operations Group Action Erika. Aring tinoga ni Captain Paul Vincent Sandon ang head ng police station number 2. May mga kapamilyahan, grupo, kag kaparintihan sila diri sa sulod sa Purok Riverside kung sa diin ang balay nga ginasudlan nila. Amon na ang isa sa mga balay nga dira sila ga-transact by Luhanay. So kung makita nyo hagina sa pag-witness nyo nga kadako gid sang ka-balor kag kadamuon sa nga droga nga nakita diri. So susubong padayon pa nga atong investigasyon sa mga source nila ni kag batyagan namon ara nakita sa lapit-lapit sa mga source nila kaya gasunod-sunod na lang naman nimo. So gabay pa nga makuha tagit ang puno sa pag kuha sa ilang transaksyon. Sino tayo sa balay di sir? Consider sa drug den? Ay hindi ta ma-consider nga drug den kaya actually why na mo na identify ko sino nga balay basta dira lang sila nagtransact kagi pagsulod naton sila ang duwa ang aton nga nadakpan kag nakita no. So why nakita nagpasilabot kung kay sinong panimalay na da. Actually balay gid na da ang Mega Star pero ang tag-iya wala ta kabalo kung sino.
So, pero ang balay nga na under monitoring na naton kay amo na ang balay nga ginatransakan sang illegal nga droga. Street level individual ni sila, no? Hindi di-involve mo tayo sa balay, sir. Action na report sa lamang sa interview naton na kay Captain Paul Vincent ng Hepe sa Police Station na number 2. Balita dikan sa patrol ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Right ka? Salamat kid Action Day Salazar sa Tondo, Manila. Happy listening nila kay Binson Olarte Rod Bryan. Salamat kay Binson Olarte Rod Bryan nila sa Tondo, Manila. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sila pa ng Action at Patrol program. Magkatako pinili para balik ini sa Lunes. Aton sa nga mga patrol layon at reporters in action nga napangalagad karon ng gabi. Action Rofo Diita alias Alagitit, Action Roger Gotiv, Action Nadel Salazar, Action Nino Bugina, mga ito kapiloto sa Patrol 2 sa Crossroad Patrol News Center, Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by K. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa mga Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, ang Yulakat ng Korman Action at Patrol Program. Lunes, Tuntum, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw yung makalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Rosel, ako yan. Taga-Kabankalan. May ulcer ako kag nagapalpitate ako. Kapag sugod ko gamit sang DTX 500. Kada tapos kaon, 2 times a day. Nagtawhay ang pamatya. Salamat sa DTX 500. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.